kian lama, kian tinggi, juga meluncur ke angkasa. Karena terlalu gembira, raja lupa bahwa kuda itu hanya boleh dicambuk satu kali saja. Dengan maksud agar terbang lebih cepat lagi, Baginda mencambuki kudanya berkali-kali. Lambat laun, hilanglah kekuatan sayap kuda itu, lalu mendarat di dekat hutan kepunyaan Pangeran Hitam. Sang putri mendengar anjing-anjing menyalak. Ia merasa takut sekali. Tetapi raja tak tinggal diam. Diusahakannya supaya sang putri tetap tentram. Pada waktu itu Pangeran Hitam sedang berburu. Anjing-anjing pemburu milik pangeran itu segera berlari-lari membawa tuannya ke tempat putri dan raja. Karena tahu bahwa putri itu calon istrinya, seperti yang dijanjikan pamannya, maka sewaktu Pangeran Hitam menemukan putri itu ada di hutan, putri itu segera dibawanya pergi. Sementara itu prajurit-prajuritnya diperintahkannya supaya memukuli Baginda. Demikian hebatnya pukulan-pukulan yang Baginda rasakan dari para prajurit itu, sehingga ketika mereka meninggalkannya, Baginda hampir saja mati tak berdaya. Hari berganti hari, bulan demi bulan berlarut tak terasa. Selama itu pula burung bayan menyembuhkan tuannya dengan perlahan-lahan. Ketika Baginda merasa sudah agak baik, pertama-tama yang ia ingat ialah bagaimana caranya mendapatkan putri kembali. Tetapi di manakah putri itu akan didapatkannya? Sementara itu, sang putri sedang dijadikan tawanan oleh Pangeran Hitam. Kuda Sembrani ikut bersama-sama sang putri. Dan ketika putri melihat kuda itu, ia amat berduka cita. Ia telah kehilangan raja yang baik budi dan burung bayan yang pandai berbicara. Ia berpikir, kalau saja ia dapat menemukan burung yang pandai bicara itu, barangkali Baginda akan didapatkannya kembali. Setelah beberapa saat berpikir, akhirnya sang putri mendapat suatu akal. Setiap hari ia menaburkan biji-bijian di dalam taman, agar burung-burung berdatangan memakannya. Mula-mula hanya sedikit saja burung yang datang untuk memakan biji-bijian itu. Namun kian lama kian banyak jua yang berdatangan. Berita tentang seorang putri yang suka memberi makan tersebar di kalangan burung-burung. Lama-kelamaan berita itu sampai juga ke telinga burung bayan yang pandai bicara itu. Setelah mendengar berita itu, burung bayan segera terbang untuk menjumpai putri yang baik budi. Sang putri gembira bukan buatan tatkala berjumpa dengan burung bayan. "Wahai burung yang budiman, bagaimana kabar tuanmu? Di manakah Baginda sekarang?" tanya putri itu. "Baginda dalam keadaan selamat dan tinggal tak jauh dari sini. Namun tubuhnya masih lemah, belum bisa mengangkat kaki," ujar burung itu. "Tunggu sebentar. Kuambil dulu kuda Sembrani yang telah pulih kekuatannya. Sesudah itu marilah kita berangkat bersama-sama untuk menyelamatkan Baginda," bisik putri hati-hati. Setelah berkata demikian, pergilah sang putri masuk ke dalam istana. Tak lama kemudian, putri datang kembali bersama kuda Sembrani. "Sekarang tunjukkanlah jalan, wahai burung yang budiman," kata sang putri sambil naik ke atas punggung kuda Sembrani. Maka terbanglah burung bayan diikuti oleh putri dari belakang. Sesaat kemudian, mereka tiba di hutan di mana Baginda beristirahat. Bangkitlah kegembiraan Baginda ketika melihat putri kembali kepadanya. "Cepatlah, mari kita tinggalkan tempat ini," kata sang putri. Raja segera duduk di atas punggung kuda bersama-sama putri, lalu segera terbang ke udara pulang dengan selamat ke istananya. Akan halnya burung bayan, ia tetap tinggal di istana, menemani Baginda dan sang putri tetap setia hingga akhir hayatnya. Yes. Menarik ya? Happy ending loh ya. Happy ending. Well, kita akan bahas setelah satu ini Sobat Pi mengenai burung bayan dan yang pandai bicara, cerita rakyat dari Pakistan.